Laithai ni, January 16. Tuni a ding Late nambat 119, tang 30 pan 41. Keima theihna nong zaisak ciangin nangma thupiaknate lawpna tawh ka zui ding hi. Late nambat 119, tang 32. Lungsim tangzai. Augustine in mawhpulakna, Confession cih a laibu sungah amah tawh kizopna Pasian in bangci piansak ding cih a lungbuaina thu gelh hi. Neu mahmah banah mawhna tawh kidim ama lungsim sungah van awng thawlpi bup a piangsakpa hong bangci lut theih ding? Ahi zongin Pasian in a piansak theih nangin aman thu ngen a, ka kha in kawcik lua ahih manin nong lut theih nangin zaisak in. Tua in a kisia bang hi, puahpha in. A sungah na mit a dong thei ding nate om hi. Thei-in kong pulak hi. Ahi zongin nang sim loh a siansuah thei ding ahih kei leh ka koh ding kua dang om ahi hiam, ci hi. Tuhunin Augustine pen mi siangtho, a zahtakhuai, thuthuk ngaihsunpa le Lai Siangtho siampa ci-in i thei hi. Ahi hang amah le amah ahih leh amah a thei nuam Pasian i na lamdangte tawh a kipuahpha mi khatin kimu lel hi. Late nambat 119 ah laphuakpa in Pasian amah le amah a kilakna a diakin Lai Siangtho tungtawnin hong kilakna lamdang sa mahmah ahih manin keima theihna nong zaisak ciangin ci-in pahtawi hi. Ama hong lah lampi lungdam takin i tot theihna pen Pasian in deihsakna le hehpihna tawh i theihnate hong zaisak man ahi hi. Amah in i lungsimte a sia thei mun pan teh theih loh ama lungkimna mun ahi ama thupiakna lampi ah hong heisak hi. Eite neu kisa in i lungsim linglawng thei den hi. Ahi hangin i lungsimte Topa lamah i hei ciangin amah in lungnopna le a man a dik suahtakna lampi hong lak ding hi. Pasian in na theihna hong bangci zaisak hiam? Bang munah a khanglian dingin Topa tungah na nget ding kisam na hi hiam? Kong it Pasian, nangma letna sungah ka lungsim nong honsak manin ka lungdam. Tuni le a tawntungin ka ngaihsutna hong tangzaisak in. Amen.